Teruntuk hujan, rintikanmu selalu sukses mengingatkanku pada dua masa. Masa di mana aku merasa menjadi orang yang paling bahagia, dan masa di mana aku merasa menjadi orang yang paling menyedihkan. Dari sini aku belajar bahwa roda itu berputar, hidup itu terus berjalan. Hidup tak hanya soal bagaimana merawat luka ataupun bagaimana memelihara bahagia. Namun hidup itu tentang bagaimana kita mampu melewati semuanya, yang akhirnya akan menjadikan kita lebih hebat dan kuat nantinya.